As possible, we're encouraging our business owners, the representatives, the businesses, negosyo, tisyo, at tilawag, saan tayo kading datay may get, no, datay ag sarsari madeng ng mga prosessen, da nabimbindas nga datay nasapa, ket nasapa met nga maala, ken masapa nga makita no addaman di kitay pagkurkurangan tayo tang usually ngamin mai-extend datay panag-renew because adupay di kitay hanga naka-renew ma-monitor no kwa di opisina adupay di kitay hanga naka-renew iso nga sapay ko mata at least no ma-encourage ken umanamong di kitay businesses akit nga tay iyal adisto dat uma-renew akit nabimbindas tap na adupay ti gundaway tayo nga agtrabaho may met ti other functions tayo. Manong amin sir, iti estimated nga bilang nagitay ag-renew permit na dito lawa. No, Jack Maalilaw, more or less ag 5,000 something. So nga adumet ti rin tayo kerdi. Tatanga gundaway apo ket makita amin nga requirements, kita ekmet amin nga requirements. Saan nga mabalin nga datay adda umay makisarita nga di kadlo mabalin nga ton maminsan kasoy an nga mabalin dagiti apo so na ti requirements iso iti patungkal tayo.